Bɔ n-chɛ ka yi nahindi yimaŋa n-chɛ Kpiɔŋlan Naawuni jɛmbu, ka jɛmdila buɣa din nyɛ kuɣ gbarima? O daa nyɛla bia ka tuuntali ka o na. Ŋuni n-nyɛ anabi so ŋun di fali Naawuni sani ni ŋun maŋmaŋ daŋ sani. Anabi Ibrahimma n-daa dɔɣi o yaba anabi Yisahaku, ka o dɔɣi anabi Yaakubu, ka o mi dɔɣi anabi Isufu. Naawuni sim ŋun daa gahim ka viɛla. Di daa pun nyɛ anabi Mahamar taarihi sinii Dagbanli ni. Bɛ lahi labina ni anabi Isufu dini, ti Dagbaŋ gba dini m-bɔŋɔ. Rahi ka alaafee. Sɔŋmi a suhu tiŋa ti mali Naawuni, o mi ni yu shɛlikam dini yɛn. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, bɔhindi yɛla a mi bɛ ni kɔhiri sinii sitɔɣu kam ni, Anabi Isufu. والقلب سما نحو السماء مترنما لا لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 يا حبيب Ni'ima nim maa puuni Hawaatim surati Bakara maa puuni ti sayiya ni bin duhi anabi zuɣusaa n zaŋ o kana Sidratil Muntaha nimaani maa tuun shɛli din duri kpɛŋɔ ŋɔ ni ka di zaanda tuun shɛli mii din yiri zuɣusaa na ni ka di zaanda ka boli Sidratil Muntaha aske di ŋmanila salima ka numa naan ti adam binyɛra dibata ti sa yɛli sɔhila hami salawat ni hawatu bi surati bakara ka naan lan ti ti pili ka pili maa kpee kani n chɛn n paɣa anabi alayhi salatu o daa umma ŋun kpi ka bi bo nyintaa pahi duba Naawuni zuɣu Lala yɛtɔɣa ŋɔ maa di tu ni mali a ti zaŋ ti zaŋ n-sɔŋ n-karim domin di yi zaŋ ka bɛ yɛn chɛ a taali n-yɛn chɛ di sa taali amaa ka yɛ short faashee ŋun bi bo nyintaa pahi n-duba Naawuni zuɣu ka pumpɔŋɔ biɛhigu ŋɔ maa wula ka ti yɛn yɛli pumpɔŋɔ biɛhigu wula ka ti yɛn yɛli Domin a ku nya niriba ata ka bɛ ʒiya niriba ata ŋɔ yino yi so bibaayi ŋɔ zaa bela shirigu puuni di pala shirigu o niŋ o kpee shirigu n-sɔŋ o yɛla ka Naawuni niŋ maŋmaŋ niŋ shirigu n-nyɛligiri o ni o kpe tuuta o ti o kpee tahi yoya Kiyama yi kana ka zaɣ bi bɛ a nuu ni a ku nya zuɣusuŋ kpaŋ maŋ ka a yɛn chaŋ kiyama ka a su nyɛla kasi di bo nyintaa n pahi nima Naawuni zuɣu wula n nyɛli nyintaa maa niŋ ka chɛli anabi alayhi salatu wasalaam o yɛya ninvuɣu so ŋun chaŋ Arafa وصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد nyɛ ŋun chaŋ baɣa sani ka o ti bo a ka a ti o yɛlimaŋli to a niŋ chɛfurtali ni wahayi shɛli bi saɣi n siɣisi ti anabi na a niŋ chɛfurtali ni anabi tuuntali ka niŋ chɛfurtali ni Kur'aani maŋmaŋa domin o yɛli ni wahayi wal Kur'aanu huwa wahayi Kur'aani maŋmaŋ nyɛ wahayi ban duba naan siɣisiri li na luɣu shɛli polo ŋun yɛla ni a chaŋ ti tooi yɛlimaŋli biɛɣu tuhi naa ka jiŋli a yɛn puhiri ka mali yɔn sabila ka jiŋli zaŋ a yɛla zaŋ dalim duba Naawuni anabi deei hamsa salawat ka daa hamsa salawat maa kɔŋ ka ti di yɛn puhi ni naa maa la anabi yɛla alayhi salatu wasalam man solla fi yawm sintai ashara raka bana lahu lahu baytan fi janna man salla fi yawm sintai ashara raka bana lahu lahu baytan fi janna ninvuɣu so ŋun puhi raka dibaayi piya ni ayi sunna biɛɣu kam ka a tuhi la n duuma naa ni bɛ ʒi yili alizanda ni rak'atayn qabla al-fajr rak'atayn qabla al-fajr a yi ʒini a puhi al-fajr la. Ka a puhi raka'a dibaayi. Arba'a raka'a kabla zuhur. A puhi raka'a dibaanahi ka naan puhi azafa din dibala din dibaayɔbu. Raka'ataini ba'da zuhur. A puhi raka'a dibaayi azafar nyaanga din dibala. Raka'ataini ba'da al-maghrib. A puhi raka'a dibaayi magaribi nyaanga din dibala pia. Raka'ataini ba'da al-isha. A yi niŋdi ŋɔ mulaazama n Duuma Naawuni hada hadisu sahihun n Duuma Naawuni ni bɛ o chaŋ bɛ yi za alizanda puuni biɛɣu kam ka naan kana ti ŋmaai laasari na rahimallahu imra'an salla arba'an qabla al-asr. N dubu naa nambɔɣu niŋ tabata ninvuɣ so ŋun yɛn puhi laɣisi ka naan niŋ raka'a dibaanahi pɔi ka naan puhi nyama di mɔŋ ni rasa ŋun ʒiya di kɔŋko di nyɛla oga n ʒiya di zuɣu naa yɛn puhi laɣisi a nyɛ puhi raka'a dibaanahi pɔi ka naan puhi laɣisira n dubu naa nambɔɣu niŋ tabata ninvuɣ so ŋun yɛn puhi laɣisi ka puhi raka'a dibaanahi pɔi ka naan puhi Paɣa ʒiya ŋmɛri lodi bee n ŋmɛ dee dara bee n tori wali yaa naas hali di bi niŋ hali a yi tum tumdi shɛli ka noli gooi ti ya paɣa maa ka a ni tuma a yiri yɛla ni Naawuni ti na bɛ kufuduwa noli gooi n zani binshaɣu ka bɛ yɛn chɛ hali practice bila yɛn chaŋ so bɛ yɛn niŋ binshaɣu ka yi gbubila a di ka a gati ti nyɛ ka di binshaɣu ʒiya n torila wali ka shɛli zaŋ nolori ni ka di nyɛla goli ka chaɣu goli n ayuba goli n nyɛli ka chaɣu goli n nyɛli ayuba goli n nyɛli ka nawafil To paɣa dee a di ʒiya puhiri dee n ʒiya ka di nyɛla hami salawaati ŋɔ kɔŋko ka a yɛn puhira domi kiyama dali ninsal ti mali bukaata ni naafila nima bin za maa bi yɛla ka bi saɣi bin bo naafila ni bi paai ka a bi niŋ naafila ni ka a yɛn nyɛli di zuɣu yɛn duma naa maŋmaŋa o ni yɛli ni ma zaala abdi yatakarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa iza ahbabtahu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basaru allazi yabsuru bihi wa yadihi yabtisu bihi wa rijlihi allazi yamshu bihi iza karabani bishibri karabatu bilba'a wa iza ataytani yamshi ataytuhu alharwala ni o dabili bi vuui ka bɔri miriba ŋun duhi Naawuni sanna bin nawafil jiŋli naafila nolori naafila sara naafila ka a kpaɣa maa niŋmi naafila nima ka a niya nyɛla a bɔri a ni mirina n duuma Naawuni ni n duuma Naawuni yuwa Ŋmaam lafiya ni ti a maa yɛn tooi niŋdi shɛm miri ka a niŋ lafiya raka'a kɔbigu zuɣu bee a ka sabi ni Naawuni jɛli miri ka a niŋ lafiya tuuli zuɣu bee a ka sabi ni Naawuni jɛli bɛ daa bɔhi Anabi alayhi salatu wasalam ni bɛ ka Duuma Naawuni bɔra min khayri a'mal ma dima alayhi Khayri a'mal ma dima alayhi tuun shɛli din gari sa a ni niŋ shɛli ka gbubi li a yɛn ŋmaari ka shɛŋa ti a maŋ ka a mali li ka a niya nyɛla din ka yɛn mali ti Duuma Naawuni ni o dabi na bi vuui ka moto na ni nawaafil farila nuu kani farila ŋɔ tala nyɛla ka ban zara amaa naafila ni zaŋ ti a maŋa ni a zaŋli miri n Duuma Naawuni din yɛn chaŋ a ti nyɛ kiyama yatakarrabu ila binawafil hatta uhibba wai ka ti yuo n duba naa mi yuwa buli lan kpali Naawuni yuya wa yɛla Jibril Jibril n dabi ka zaŋ yuro yɛlimi malaka nima ni yuro Ka Jibrila kana ti n zani zuɣusaa n boli malaika n yɛli malaika nima dabili kaza duma Naawuni ni o yo ni ti yuŋo ka o naan ka o naan ti o so tiŋgbani yaɣa na n ti yɛli tiŋgbani maa ni bi yum dabili maa mi ka a bɔri ni a niriba yuwa ka doli ba ka chɛ duma Naawuni dolibu A yi zaŋ ninsal mini suhuyurili tuma ni bɛ yu a, bɛn yu a maa Duuma Naawuni ni di suli niŋ a. A mi yi yu n Duuma Naawuni ka ninsal nim je a, Duuma Naawuni chɛ a bɛ yu a, bɛ bɔr a, bɛ yu a, bɛ je a, bɛ yu a. Bɔla Naawuni yurili gari ninsal nim yurili? Ninsal nim yurili ŋuna zuɣu kparigu m-bala. Bɔla Naawuni yurili? A yi yuri n Duuma Naa ka di sani n kpɛha, to n Duuma Naa n-chaɣi bi yuwa. Waya m-bɔri zaɣila, n yi ti yu zaɣila, o tibi shɛli o ni wumdi la, o mali wumdi la, mani yɛn nyɛ li. O nina shɛli o ni yɛn mali lihira, mani yɛn nyɛ li. O nu shɛŋa o ni yɛn mali shihiri binshɛɣu, mani yɛn nyɛ li. O yi ni pɔŋ o ni mali shɛli chani maa, mani yɛn nyɛ li. O yi ti miri maa ni haŋli, n yɛn miri o mi ni nuu ŋmɛbu. O yi kanna n sani, o yi kanna balimbalim, to ma yɛn yoorimi tuhi o soli. Wula ka di yɛn niŋ la? Kuntu sam'u lati yasma'a bi maana zalika lala tiba maa bi lahi wumdi yɛltɔɣa shɛli faashee ni bɛ ni ni bɔri shɛli wa'azu maligu shee dantobu shee lala nira ŋɔ bi lahi lihiri haramu di pahi adaamiliya paɣa di pahi luɣu shɛli polo din yɛn chaŋ a bi lahi mali niŋdi haramu lala nuu ŋɔ di ku lahi shihi paɣa zinli di ni ku kpuɣi so bini shɛhi bini lala napaŋ ŋɔ di ku chaŋ ti saɣam di ku chaŋ ti kpɛ lubu Naawuni taali ni di ku chaŋ ti niŋ shiriku di mi ku chaŋ ti ŋma faashee lubu Naawuni ni bori shɛli Naa ti ka o na n chɛni baali maali ŋun yɛn yoorimi tuhi a soli ka loori a shɛli yɛn tuhi a soli wala nyɛli maa za kama a so duba naa yɛn deebi zaa amaa a yi kira nawafil o bi ni fahira nawafil to pahi chɛ maa nyɛli ka a ku nyɛli musulimi ka yuŋ paai ŋun ni ku yɛ o ku gbihi kamani dee guŋ la n chɛ chɛ ka a ti dom bɛ a ni ka o yiɣisi ya ka daa yi ka binshɛɣu duuma Naawuni sani a bi bɔri shɛli a bi bɔri alaafee a bi bɔri nyɛvuli a bi bɔri alizanda bunda nyɛ ka ŋun ʒiya naa yi ti bɔri a bɔri shɛli kam yɛna ka o naan jɛri soli a yi bi suhuri o ni duuma Naawuni o jɛrila so niŋa amaa dan bia a ku suhi o zuɣusi maa n-suhi o o suhu yɛn yiɣisimi ku chaɣ a mini ni ku ʒi luɣ yindi ka kuɣa dibaata ku doya kuɣa ku da ka a yi zaŋ afa timba kuɣu ŋɔ ka o zaŋ ti a n tooi bela ka a yi ni o kpuɣi kuɣu ŋɔ ti a ka o yɛn ti a din pahi ata ŋɔ o suhu yɛn yiɣisimi A mi ka la pa ka kuɣa ka ku chaŋ kpɛra to nduma Naawuni ni bɔri shɛm maa ilha nduma na bɔra ilha ka a suho ka suho ka suho ka o mani o mali dabili a si wuya ni a mali duuma Allahu yagdab hina yatra su'alahu wa bunayya adam hina yus'al yagdab Nduma Naawuni jɛri so a yi bi suhiro amaa adam bia a ku suhi a o na o man je a wo kanna man sɔɣiro mi nduma Naawuni ni bɔri shɛli maa maa nawafil jiri nafila ŋmaa ti a maŋa a na mali yaa maa mi ka a zaŋ a yaa maa na a ŋmaa binshɛɣu din yɛn gari a maŋa ŋmaa sani ka ba na yɛn niŋ a ninkurigu a yɛn tooi gbubi shɛli ha n ti kari Abdullahi ibn Amr ibn Asi o daa lɔla noli biɛɣu kam Ka lahabali paai anabi sallallahu alaihi wasallam ka anabi ni o di lo lala. Ni o lo ma ka vuhim dibaayi ŋɔ na ni o mali yaa paai ni o ni tooi niŋ n-gari lala. Ŋun yɛn ni o lom goli kam dabaata ŋɔ o mali yaa mini nashaara o ni tooi niŋ gari lala. Ŋɔ to ni o lom zuŋɔ ka vuhim zuŋɔ ŋun yɛn a ni ŋun yɛn a ni lala maa nyɛ anabi Dauda noli n-daa bala. La ahsan min sawmi akhi Daud. Nolo shɛli lan kani n-viɛli paai m ma bi Dauda dini. Yasumu yom wa yuftir yom. O lɔrila zuŋɔ biɛɣuni ka sa vuhi. Ŋuni Abdullahi ibn Amr ibn As ŋun maŋmaŋ yɛliya, Laytani qabiltu nisfu rasul. Ka ya n daa di anabi saɣisigu. Domin anabi daa yɛl o, alayhi salam, waya a ni kurigi fa? A ni kurigi a mi mali haki a zuɣu. O ni ti kurigi, o ku lahi tooi chɛli ninkurili mini kaana ka o kpalim fabinda. O yi daa baŋ la n daa di anabi dee saɣisigu. Zuɣu a ni yɛn ŋmaai la ka a shɛŋa ti a ma maa, ŋmaai ti a ma kaman ni ku puhi shɛm hal yi ti niŋ ninkurigu n na ni tooi puhiri li. Ka a ŋmaai ti a ma n-niŋ li mulaazama, pa taali n-nyɛ li a ni zaŋ shɛli ka niŋ mulaazama ŋɔ ka di beni a yi ti mali niŋnyambo ka a lee ku niŋ shɛli zaŋ pahi di ŋuna niŋnyambo dini m-bala. Amaa a ku lahi zaŋ shɛli ni din ka a yɛn gbubi ŋɔ ka di raka'a dibaapɔi n-nyɛ li, raka'a dibawɔi n-nyɛ li, raka'a pia yini n-nyɛ li zaŋ gbaai zali. Amaa a kana ti nya ni sani ni puhiri jiŋ shɛli di naɣ dabiɛm. To ŋmaai ti a maŋa nawafil nima ka n lɛbi mukarram n miri n Duuma Naawuni ka n Duuma Naawuni yu a ka a binshɛɣu kam chaŋ dɛdɛ. Hal bɛ salawaatu maa ŋuna talahi n-nyɛ li amaa nawafil anabi wuhi nawafil lala la nyɛli rikaatayni duha anabi kɔntuɣa kam zuɣu sara bɛ dinni a bi nya maaniya ni di saɣa rikaatayni duha ka boli solati awabin ninvuɣu shɛba bin labiri ni bɔ Naawuni sani bi jiŋli amaa yom fatiri Makka dibaanii ka anabi daa puhili alayhi salatu wasalam Umu Hani yiŋa di garisim zaa nyɛla anii bihi ayɔbu bihi anahi di tari nyɛla rika dibaayi a yi di puhi ka ŋmaai ti a maŋ rika dibaayi ŋmaai ti a maŋ rika dibaanahi solat awabi din bɔŋɔ zaa sa chɛmi ka a miri ti Duuma Naawuni ka a puhi ka a ni yɛra n bɔri ni n mirila n Duuma Naawuni Ka di yɛn nyɛla kasi amaa mi ka a niŋla ka yina ti n mali buɣubila a duu o a bee miri n Duuma Naawuni a ku miri a naan mirila shetani mi ka a niŋla ka mali shiriku ka mali sabila bee chaasi o di bi yɛn chɛ mi ka a niŋla ka mali guru loori yi lu ka a lini la nyini ŋuna yi niŋ out a be out of bimo area a kani ti boli a ti ku nya a ka ta area puuni zalim ti Naawuni kaman naa maa ŋun nama o ni zɔra naa bɔɣu shɛm ma vi n nyɛli ninsal dɔɣa ka a chɛ a ba ka chɛ ti jɛm so a saɣi a bia ku chɛ n dɔɣi a bia ka o chɛ a ka ti jɛm a saɣi ka wula ka Naawuni nama kom ʒitani ninkpulli koba ka o zaŋ nima ti pobili ka chɛ a yina ka o lɛbi a fi butun uma halika min ba'di halik fi zulumati salas ni o lɛbiri a mi lɛbigu tiŋ kam ni ka a bela zimsim dibaata puuni A bela tola ni ni a bela tola ni puuni n naan be gbuŋgbɔba shɛli n poba mashiima di maa ni booni mashiima dini n poba din ka bi dɔɣi bia ka o yina ka di bini ka booni miiliga ni o leela binyɛra o yɛla lala gba maa bi dɔɣi bia ka di pooi ka ni miiliga ni o yɛla binyɛrigu yina lala bini maa bi boonila mashiin maa di puuni ka a bɛ ka naan bɛ tolandi puuni. N naan be puli puuni, fi zulumati salas, ka o chaɣ bindirigu paara a nyuɣu maa, di kama ti jooni ama o yi di bindirigu di yi tula. Allahu akbar, Allahu akbar. Ka nima Naawuni a yi kɔri shɛli chɛ nima maa ka di maali niŋ dɛdɛ taɣa. Naanzu yi bɛ di puuni ka di chɛli ka niŋ dɛdɛ taɣa. A ni zoori shɛm lala ka bindirigu maa n tibigira n dola n dola. A ni yɛn chɛla anahi la lala di na nyɛla zaɣ bila n dola ka a zoora ka di niŋ biɛla biɛla n dola hali ti paai tam shɛli din yɛn gburisi biɛla ka a mali dira ka a bi di so paɣa yi mali puhi ka bi dira o ti dɔɣi bia bia nyɛla bi golli o bia maa ka yaa o ni bi bara ka a be di puuni ka o lɛbiga n-ti paai tam shɛli o ni yɛn yahi a na. A ni do shɛli polo yi maa na, nura summa sabila yassara, ka o bɔri li ti a ka a yina lala bini maa ni, dunia dɔɣitɛnima zaasa bɛ lari ni a lahi kpe a ku tooi kpe nimaani. Ka a yina summa amaatahu fa akbar, ka lahi naan yɛli a yi ba dana ka o yɛli, wai a yi maa na yaa, a nyɛla ŋun yɛn kpi ka bi lahi sɔɣ a. Summa amaatahu fa akbar, a yi bɔri yaa a yɛn kpimi ka bi sɔɣ a. Di zuɣu a yi bi daa maa na, bɛ larimi ni a yina paɣa maa maa mabia. Tamchila a ti yɛn chaŋ ka bi kuhiri la ka yin gba lara. Mi ka a yi chabi kuhiri bɔbigu. Bɛ daa larimi ka a yina ka nyin kuhiri yirina. Paɣaba maa a ti yɛn labi ka bɛ kuhiri la ka nyin lara. Dama a jɛmdi ba Naawuni n-doli anabi mi ka a lahi chaɣ kuhi maa niŋ kuhi bɔbigu. Tampiɛl bia mini bɛ ni lahi dɔɣi bia ŋɔ maa, shɛtɔɣili n-zaŋ o nuu to o ka o kuhi a yina bɛ m-mini a bala. Yisa ka o daa zaŋ karina ŋun yɛn bɛ mali n sɔŋ o. Nyɛ nubu naa ni yɔɣa shɛm o ni yi maa na bihim maa mi nyɔri maa na nyɛla zaɣ falima zuɣu bihi maa ŋɔ nyɛla bihi kom n nyɛli bi piɛrila paɣaba bihi maa bahara ka di mi nyɛla tim n ti bia Ni bi piɛli bahi ni ni deei dina ŋɔ ka bi piɛli bahi ka di mi na nyɛ doro tim ti bia maa di yi maa na bihim maa na nyɛla zaɣ yilo yilo n doli nyɔri maa n doli nyɔri maa ka o zoora ka bihim maa gbulisira ka o zoora ka bihim maa gbulisira n ti paai bɛ maa di kuli leei bihim maɣali n ti paai ni bi tib o bindirigu biɛla biɛla bi buɣisi o bindirigu ka o bɛ ŋun lee niŋ alaka maa Ka a ti yo ka chɛ n-jɛmdi so amaliya. Bɛ ti a daa niŋ jiŋli, ka a daa na wuhi a nawaafil shɛli din beni. Naa niŋ nawaafil maa, a miri n-duba Naawuni, ka kpaɣi maa yuŋ ka a zaŋ li n-jɛm Duuma Naawuni. Ka Duuma Naa maŋmaŋa ka o paɣi binyinsi yuŋ maa. N paɣaba ni tatajafa junubuhum anil madaji ninvuɣu maha ŋun bo kiyama ŋun bo ni o mini Duuma Naawuni ni yuŋ yi paai bi buɣisa pima di bi laɣandi taba bɔzuɣu kamsi ka o bɛ sujada ni o niŋla naafila nima ka miri ti Duuma Naawuni ka sibisiri Duuma Naawuni. Ka wula ka yi ni guya shee gom, shee gadama, shee girima kai, shee niriba tuɣilibu, shee a tɔbu pusi, shee shiriku m-pɔra mini a kpi zuŋɔ bee biɛɣuni mini a kpi tuuli kam ka a tuma nyɛ mini a kpi bɛ mi ni bɔha. Di zuɣu di nyɛla fahariya ti ti. Lala bɛ ni zaŋ binshɛɣu ti anabi, anabi so n-kani ka bɛ ti o bingari la, anabi mi lahi kani bala bɛ ti ti o. Hali anabi bɛ bi yɛn ti o, anabi mi lahi kani. Ka di nyɛla puri din be alaɣisi gbunni ka bɛ pii zaŋ ti o. Lala n-nyɛ o ni duri zuɣusaa ŋɔ, o nyɛ o yiba Ibrahim. Ka o yɛli o, A yi chaŋ nyin puhi a niriba ti ma, ka yi ba ni alizanda dundoŋ maa di yɛlim pam, amaa di bimbirili bɛ ni mali shɛli biriti di fulaawasinima, la hawla wala quwwata illa billah. Di gba al'arsi gbunni kanzu tatar ars ni o yɛli ti ni ti zobu la la niŋbu yɛlibu din nyɛ bi alizanda binpirira ni ti zooni yɛlibu bi to hawatim surati bakara. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. Ya maa ni adabaanu maa zaasa ti bi gaŋ so. Naasha daa niŋya ka Yahuda doo mini bi mali taba ka o ti yɛli ni Anabi Musa gari anabi ka n sɔri maa ni o ti paɣa ŋme o ka di paai anabi sanna ka Nuhu alayhi salatu wula ka o yɛli maa la tufaddiluni ala Musa mi ya ka yi kpuɣi ma Musa zuɣu ka mi ni ŋuna sayyidi walad Adam la fahar ana Adam bihi zaasa ŋun yɛ bi toondana dunia ŋɔ hali kiyama amaa la tufaddiluni ala Musa mi ya ka yi kpuɣi ma Musa zuɣu. Ka bɛ kana ti bɔri ni ŋun la nyɛ ninvuɣ titali ŋun yɛn na Anabi Yusuf, Yusuf ibn Nabi ibn Karim ibn Karim ibn Karim. Dama Anabi Yusuf o ba n-nyɛ Anabi Yakub, Anabi Yakub ba n-nyɛ Anabi Isahaka, Anabi Isahaka ba n-nyɛ Anabi Ibrahim. Ŋun ya ya Yusuf Karim ibn Karim ibn Karim ibn Karim. La tufaddiluni di kpuɣiriya ma a ti bi so ka o ʒiya n kpuɣiri bini di kpuɣiri a kpuɣiri a leei nyɔhi a mi nyɔhi a ku mali buɣum ni yɛn tooi saɣi di to ba di la yɛn lam ha Saŋmarigi ni be zuɣusaa ka ka jilima kpɛri ba, luɣili kam ka hali kom naan nyɛ o. Di zuɣu a yi gbubi a maŋ ka ka jilima ka lala ka numa naan yɛn kpuɣi a. Amaa a yi mali jilima ka a yɛn lihiri nyɔhi, ta'alu li nafsihi, a yɛn kpuɣila a maŋa ka numa yaa nyɔhi bahina. Kpama maa, a daa na mi wuhi a shɛli shɛŋa maa zaasa din ka a yɛn doli. Ti ni mi wurigi anabi so bi sokam. N Duuma Naawuni tibigi o bi sokam hatta kiyama sokam mi ni anabi ti n su ʒee maa amaa di zaa sa yoli o bi sa ka so bi kpuɣi anabi so o zuɣu o bi saɣi amaa ŋun yɛ toondana ka ti zaŋ kiyama dali di pa ŋun tuui ʒee ti ba so n kan ya suuri ya ti ka anabi anam maŋmaŋ ti fabinda dama anabi so n kani Ka Duuma Naawuni tim o na fa so o ti o la du'a mustajaba, adu'a shɛli o ku yɛli Duuma Naawuni yɛn deei li mi. Sokam mi zaŋ o din suhi bahi o niriba zuɣu bɛ niŋ o tuuta. Gbaai yaa Anabi sallallahu alaihi wasallam ŋun zaŋ o din zaŋ sɔŋ ni kiyama dali o ti suhu deei sokam. Amaa di zaasa Naawuni ka a kpuɣi so zuɣu la nufarriqu bayna ahadin min rusuli la la la. Bɛ zaasa ti daa naba anu n-nyɛ ba, amaa ŋun lee nya Ŋun lee tu ni a baŋ o binshɛɣu kam, bɛmbɔŋɔ baŋ ba, amaa ŋumbɔŋɔ n-tu ni a baŋ o. Miri ka a chɛ o ka chaŋ ti bɔri anabi so o daa baŋ o la, ŋumbɔŋɔ daa deei ka a bɛ di nyɛ adiini shɛli din beni hal ni dunia ti yiɣisi. Ka a maŋ bahi ŋuni anabi maa, wula ka bɛ dɔɣ o? Wula ka o yiɣisi na? Wula ka bɛ yol o? Wula ka o pili deei da'awa? Ka wula yuma anabi ka o niŋ da'awa? Dimbɔŋɔ zaa sa nyɛ musulimi ni tuya ka a mi li. Amaa pirigili a yi bɔhi anabi o bi mi. A bɔhi o da'awa o bi mi. Yuma anabi ka o niŋ da'awa o bi mi. Anabi da'awa zaa yuun pishi ni ata. Amaa ninvuɣ shɛba bɛn kpe musulinsi ni anabi ni kpe a yuun tuhili bɛ mi di ushur di 110 la nufarriqu bayna ahadin min rusuli bɛ zaa sa ti tila yɛlimaŋli bina n di o naan tuumi n-nyɛ ba o daa nabaani n-nyɛ ba ka o tuma litaafi ti mi shɛŋa ti je shɛŋa di zaa sa ti tili yɛlimaŋli naam. إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. إن الذين يكفرون بالله ورسله Ni afa labisi ti nyaaŋa ni ninvuɣ shɛba bɛn niŋ chɛfuritali bɛn niŋ chɛfuritali niŋ Duuma Naawuni ni o tum ba. To mali saha yi ku niŋ chɛfuritali niŋ Duuma Naawuni binshɛɣu kam naai maa. Ni ninvuɣ shɛba bɛn niŋ chɛfuritali niŋ Duuma Naawuni wa rusuli ni o tuumi zaasa naŋgban yindi. ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله Ka bɛ na bɔ bɛ woligi Duuma Naawuni kɔŋko ka woligi annabaani kɔŋko. Lahizibu to niŋ lala. Naawuni nam annabaanima ŋun mi tim ba na, o daa annabinim n-nyɛ ba. Di zuɣu annabi ku tooi yɛli binshɛɣu puhi, ashe niriba maa ni o yɛli shɛli. Annabi yi yɛli yɛtɔɣa mini bɛ gbaag o, walaw takawwala alayna ba'da aqawil la akhadnahu bil yamin summa laqata'na minhu al-watin. Annabi ku tooi yɛli yɛtɔɣa m-miligi biɛla ni Duuma Naawuni ni yɛli yɛtɔɣa shɛli. Naawuni ni o naan gbaag o, o ku ku o jiligu maa ka chɛ bɛ ŋmaai li. Di zuɣu yi lee ku ni chɛfuritali, a niŋ anabi gba chɛfuritali. Wula ka a yɛn bo Naawuni anabaanim mini Duuma Naawuni sunsuuni n-niŋ chɛfuritali ka bo ni o woligi anabi maa mini Duuma Naawuni? Ti ka a ti lihi shɛba ka a ti yɛli ni Anabi Yisa nyɛla bɛmbɔŋɔ, Naawuni bia, ka shɛba yɛli ni o nyɛla Naawuni, ka shɛba yɛli ni o mi nyɛla Naawuni. La, naam. ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض Bɔn Yahudanim bala Masayanima wɛ ti ni yɛn ti la anabaanim maa shɛba imaani ka zaɣisi shɛba ti ku ti ba imaani. Yahudanim kana ti bɔhi Adamu alayhi salatu wasalam ni bɛ yɛn bɔh o la yɛtɔɣa o ti ba lala jawaaba bɛn kpe musulinsi ni ka o yɛli to ni bɛ bɔhi ma ka bɛ o naan bɔhi bɛ naan bɔhi ni wula ka di niŋdi ka bia ŋmani ba bee ma ŋun yɛli ba ni paɣa kom yi mali yaa gari bia doo bee n-lahi ka paɣa kom maa yi mali yaa gari doo to bia maa ŋmanila paɣa maa doo mi kom maa yi mali yaa o yɛn ŋmanila bia bɛ yɛn yɛlimaŋli bɛ naan bɔh o ni ka saa ni yɛn niŋ ka di nyaɣisi kum la boli bala maa ŋun ni malaika lɔŋ m-bala ni ka di nyaɣisirila ŋun yɛli ni dɔɣu n-nyɛ li kaman kpaa n-nyɛ li ka malaika maa mali ka di ŋmani chɛbili laasabu dini ka o mali chɛri niŋdi sakuɣa maa ka di lurina bɛ ni yɛlimaŋli bɛ naan yi bahi o. Ni ka di ni anabi kam anabi kam malila zo ka o kari o sani o zo n-nyɛ ŋuni ŋun yɛn o zo n-nyɛ Jibril bee a ni nyɛ Jibril ŋuna bɛ ku niŋ musulinsi ni di nyɛla Mikail ni Mikail n tari aliheri la ŋun tari bini na ni amaa Jibril ŋuna ŋun niŋla ŋun tari azaaba na nu'min bi ba'd wa nakfuru bi ba'd ka bi ti yɛ maa ni Mikail ka bi ti yɛ maa ni Jibril Ka bɛ naan bɔri bɛ zaŋla bɛ ʒiri maa zaŋ lɛbi soli doli a ka ti lihi yawuda Uzairu ibn Allah wa kana nasara masihu ibn Allah Uzair o daa nyɛla lahizibu n di bi daa di deei tiŋa ni ku tiŋa ka di niŋ o lahizibu ka di pala chɛfurtali di niŋ o lahizibu ka daa daa shɛli n duuma o ni ti lahi yiɣisi bini ŋɔ nima ka n duuma naan chɛ o gbihi yuun kɔbiga n ti neei ka n duuma naan ti neei o o mi daa pala o buŋ chɛna ka o ko piɛli n bɛ buŋ maa ni o mini ka a tabi shɛli maa asibaasi ka o doni n ti lahi yiɣisi o yiɣisila tabi shɛli o ni daa doni maa ka di bi naawuni bɔhiri ni ka bɔ dibaa la ka o ŋun yɛn ni yɛo aw baada yɛo wee dahi yini bee dibaayi bal labisa mi'at am yuun muni ka a niŋ fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna a bindirigu maa di bi mi di bi taɣi naam أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا o ni yɛli ni bini ŋɔ o ko piɛli maa di bi mi di kum bala kum bo ko tan zali ko bo wa kam labista ka kpɛ ŋɔ ti maa la ka ni ŋun labista yawm daa yini aw ba'da yawm bi a'a ka dabisili maa dabisili pirigili numana bal labista bal labista mi'at am fanzur ila ta'amik wa sharabik lam yatasanna Shɛba ti lihi a bindiriba ka lihi a binnyuriba a kɔpiɛli maa di bi taɣi. Wanzur ila himarik. Wanzur ila himarika walinaj'alaka ayatan linnas. Lihi maa buŋa ti yɛn zaŋ buŋ maa ka a lɛbi aya alaama ti niriba. Di saha buŋ maa waaya ka buŋ maa kɔba ka di yɛm luɣili kam zaa sa. Ka o maa lahi kani n niŋ di yɛrimi ka nima naa yɛri la. وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما Ka nima naa yɛri to lihi maa a buŋ maa lihimi deei koba maa ka nima naa n chaɣi bubuli koba ka koba maa zaɣa laɣim na n ti laɣim Ka bɛ yɛli nimdi ka nimdi ka a ti pilli o ni pilli ka kuhi. فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. Di saha buŋ maa binshɛɣu kam ni laɣim ka o kuhi ka gbabiri o maŋa. Ŋun yɛn wumdi maa nyɛla toora binshɛɣu kam puuni toori n-nyɛ o ka o ka bɛ ni ni Naawuni n-nyɛ o o kana ti nasa Uzairu ibn Allah ni Naawuni bia n-nyɛ o domin o kpiya yuŋ ka yiɣisi n duuma Naawuni ka bia o ka bukaata ŋun mali bukaata n dɔɣira o mi ka bukaata ni bia o mi ka bukaata ni sɔŋda Nasara nim mi yɛli ni Anabi Yisa nyɛla n duuma Naawuni bia Bɔzuɣu ni Anabi Yisa ka ba? Taib, ka Anabi Yisa ni ka ba maa? Ti paai wa o mali maa. Ti paai wa o mali maa. Ka bani ko ku tooi lebi Naawuni bia. Annabi Adam o mali ba, o mali ma ka wula ko ku tooi lebi Naawuni bia. Ka di yaa Annabi Isa ŋuni ka de ba maa zuɣu ka o lebi o nyɛ Naawuni bia. Di moo zaasa nu'min bi ba'd wa nakfur bi ba'd. Domin bin Annabi Isa ni kana Yahudawa ni yiɣisi bin ka ti zaŋ o lebigi bin yiɣisi tuhi o hali ka o bi tooi ʒini ka bi ti kana zaŋ dimbɔŋɔ hali ŋun maŋmaŋa bin ti yɛra o dɔɣu ni bi daa tuhi o mi ka yɛli o ma ni o ma nyɛla dee pagɔrili ka bɔhi o ma yi ka a nyɛ o dimbɔŋɔ ni ka a daŋ ni ka dimi ni a yɛli ni bi ti kana ti bɔhi ŋun yɛ ba ni zuŋɔ o lola noli o bi yɛri yɛltɔɣa O yɛli maa Anabi Yisa ka o yɛli, Lahaʒibu m-bala, dindina maa ka bɛ duɣi o. Yi ka o da Anabi Yisa bee ŋuni m-pahi bi shɛba bɛn yɛli bɛ yɛltɔɣa bihi anahi. Ka bɛ kana ti bɔhi o, Yi daa nya bia ŋɔ maa? Ŋuna o ni sɔŋ ŋuna o bi yɛri yɛltɔɣa. Dimbɔŋɔ taɣisim shɛli ka Duuma naa niŋ naa ba kaman ŋun kɔŋko ni tooi niŋ so ku tooi niŋ li. Ka a ti yɛli maa ni Duuma Naawuni, amaa ka o yɛli li ka a zaŋ lala maa zaŋ lɛbi ni Naawuni nyɛ di lana. La, o bo naa ba kaman toori n-nyɛ o, ka ŋun yɛn tooi niŋ li. Ŋun mi n-nyɛ a, so bi buhir a wula ka a niŋda, ŋun daa bɔhir a, bɔ ni ka a niŋ? Dinzuɣu ŋun ni tooi niŋ shɛlikam, o daa pun niŋ ti ka ti kani. Dinzuɣu o ni nam anabi so o ni bɔri o shɛm ka o nam o maa pa o bia n-nyɛ o ka a daa nya o zaŋ nya bɔhigu a daa mali paɣa yino ka dɔɣi bia yino ka gbaai paɣa maa ku ka ku bia maa a lebi bo maa lebi dakɔli ka yɛn ka bia n daa bɔri pastor so shɛli o kumila loori ka yɛn ni o niŋ mala waazu ka pili waazu ka n gba niŋ o waazu ka o suhu yiɣisi man bɔhi a mali paɣa ni ii a mali bia ni ii mali kara a ni saɣi ku a paɣa ni a bia ka lɛbi dikpuni ka ka paɣa ka ka bia ŋɔ a afa wula ka yɛn niŋ laa man bɔhi ka wula ka Naawuni yɛn ku Mariam ka ku Isa ka ʒe o ka paɣa o mi ka bia ŋun yɛn niŋ shee man yɛn ku shee yɛma ŋun zaŋ ma man yɛn ku shee mɛ di ŋɔ ka ku tooi deeli so di ŋɔ di waɣa kaman naa maa ni toori n nyɛ o o nama Adam ka o ka ba ka ka ma o yaa n bala ka o kana ti yi niŋ ti paai Hawa ka o mali ba o ka ma o yi ka o mala na maa mala ka o kana ti nam mini a zaa sa ka ti mali ba ni ma ka kana ti nam anabi Yisa ka o mali ba n ma n ma ka ka ba niriba ni ŋun nyɛ iko naa o ni niŋdi bo shɛli ka o ni so n kani yɛn bɔhi o ka a niŋ naa ti yɛn maa kaman yaalansi n nyɛ o o ni bɔ shɛli din ka o niŋda Anabi Adam o ka ba o mi ka ma ti paai o ka ba o ka ma anabi Yusuf o ka ba ka mini a mali ba ni ma ti ku tooi yina faashee ni ba ni ma niriba kaman ŋun nyɛ yiko na amaa pa zaŋ o lɛbi duuma bɛ bi dɔɣiri duuma bɛ mi bi kpɛri duuma duuma ŋun namdi mi ka ti jɛm o kaman duuma na o kɔŋko n-nyɛ duuma o kɔŋko tu ni bɛ jɛm o. Naam. ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا Ni kabila o bi mɔni ka ti ni yɛn ti imaani ka ni chɛ futa ni bi mɔŋɔ shɛba ni bɛ tila imaani ŋun taɣi ni yuun ka ti ka ti la imaan kuya imaan ka na zaŋ la n soli doli n Duuma Naawuni bi yɛla lala gaɣisi n Duuma Naawuni jɛma ka doli a anabi so bini tima o na anabi alayhi salatu wasalam ŋun nyɛ ti da anabi kam ŋun kana wahayi n yɛli zuɣu ko yɛli ala innama utitu lkitab wa mislahu ma'a n Duuma Naawuni tima la Qur'ani ka tiba Qur'ani tatabo sunna Qur'ani n yɛli ti bi karili mi puhiri jiŋli amaa o la yantiku anil hawa anabi bi yɛra o suhuyurili faashee wahayi ka bɛ yɛn niŋ bɛ yɛn o yɛli ba ya ima o niŋ Qur'an sharh bee o kana ti kahi Qur'an maa ti ti Bee ahkaam shɛli ka lɛm ka duuma Naawuni ni o mali li ti ti. So sunna sahihan di ku be ka Qur'an ni ʒe shɛm ŋɔ ni a gbubi li lala. So a ni yɛn ti duuma Naawuni yɛlimaŋli shɛm lala ka a yɛn doli anabi o tuba kam o zaligu o mɔŋbu domi di zaasa duuma Naawuni n-tuma ni o zaŋ ti a. Ka a doli di yɛlimaŋli miri ka a niŋ shɛli imaani ka bi niŋ shɛli imaani din ŋɔ a lebi chɛfura. Udkhulu fi silmi kaafa udkhulu fi silmi kaafa kpɛmi sutu maa zaa amaa ti pirigili so daa yɛli ma wai ti bi ku puhira jiŋli wai yɛlimaŋli wai din yɛn zabi ti yina zabi amaa yi ŋɔ yi sa ti wai wai ma mini bɛ jiŋli ŋɔ ka a niŋ ka bari wai ka niŋ kpɔŋ ŋɔ ka gurɔ maa du zuɣusaa ka zaŋ bahiri ka luri wai ka mali li niŋ wai kada zum Naawuni abala jiŋli bɛ jiŋli bɛ a bo yɛli kara jiŋli bɛ ka a bo ka goma bɛ a so jiŋli bɛ gasim ni na jama na لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير tana ba wani so to wumiya ka doli tin bo shɛli gufranak a chɛmpaŋ so n kan chɛri paɣada so n kani chɛri paɣada ka a yɛn chɛŋ o ti yɛn paɣa shee naa konko rabbana ti duuma a mi konko sani ka ti labirina So n bi chɛri paɣa chɛni paɣa nyɛla dibaala a mi so mali gadama a ni wa taali a ni tooi ni o chɛni paɣa din ŋuna din bɛ yi sunsuuni maa a toola taali a biɛli ka gadama kpɛ a mini a biɛli sunsuuni a ni tooi n yɛn ni o chɛ a taali hali biɛhagu ni bɛ luɣu shɛli polo Ka wuŋsibu beni, bia bi yɛl o be ni o chɛl o taali. O ni niŋ shɛm ka o be yi su yiɣisi maa, o be ni bɔ shɛli ka o bi zaŋ maa, din ka o chaŋ ti tumda. Din ka o chaŋ ti tumda, bɛ mali maa. O be ni zaŋ shɛli ka o zaɣisi maa, din ka o yɛn chaŋ ti niŋ. O ni bɔri kɔni maa, sindai kɔtim maa. So n-na ka a ti yɛn ninkuri so ʒili ŋɔ ninkurigu ni o mini o beli n-zabi ka o boli o ka a ti n-timsa ŋɔ a bi ʒini ninkura paɣa ma ka ʒini kwa bia bi bori sandaani o bɛ sani o puhi a tuma ka a zaɣisi chɛbu ti tum tuma maa o zaa zaa ka chɛbu ti tumli waa a tuma sandaani maa Ka n maa chaŋ n-ti ʒi niŋ laa, ka o mini o bihi maa maliga bɛ na pun be shɛm, ka o kana nti yɛl o bia, o bia ni niŋdi shɛm m-bala, amaa bia bi chaŋ ti bɔri sandaani bee zuɣu. Bɛ timsim pam, tuzootali din nyaɣisi pam ni yi zabi, nyaɣisila ni zabi. Kpaŋa maa ka chɛmpaŋ ka di zoori a tuma ni afa nim yɛliya ni a yɛn yuli tɛm ni chɛmpaŋ dini n viɛli gari a yuli tɛm ni biɛri bɔhagu a chɛmpaŋ ni ka naɣ yiriba a daa ku chɛmpaŋ ŋɔ ni di gariya ni a bɔhi biɛri ka ti lahi yuli tɛm zuɣu kpaŋa maa ka chɛmpaŋ zoori a tuma ni n duuma daa gba ni chɛmpaŋ Annabi alayhi salatu wasalam wato ti ta yi so lahabali fi sahih buhari o daa nyɛla ninvuɣu so duuma Naawuni ni tilligiri ka o kɔhira ka dara so yi da ka na ka o yɛli o bihi maa wai naɣisimi o wai ti nya o ti nya ka o bo n-ti wai o ka ka o yɛn o chɛla lala ka o niŋ ka o ti paai kiyama ka bi bo o tuun shɛli o ni daa tumda ni o bi ti o tuun viɛli shɛli o ni daa tum ni o ni mi shɛli daa nyɛla o daa nyɛla kɔha gɔra ka ninsal nim dari binyɛra o sani so yi da ka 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 o baŋ ni o ka o chɛrimi paŋ o ni pa shɛli ni maa gba ti chɛni paŋ o Lala maa zuɣu n chɛ paɣa. Chaŋ ti kpe alizanda. Zuɣu a chɛ paɣa maa yɛn chaŋ di ŋɔ gba chɛ n paɣa amaa nyin ku chɛ n paɣa ka lee bo Naawuni chɛ n paɣa n na di ku niŋ nyin gba ku nya gufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Naam. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Duuma Naawuni bi zaŋdi binshɛɣu ʒi ninsal zuɣu ku tooi tooi shɛli faashee o ni tooi shɛli amaa ku tooi wula Duuma Naawuni ku niŋa Duuma Naawuni ku niŋa ka naanyi zaŋ ʒila amaa ka o zaŋ ʒila ka lahi nyɛ zaŋ ʒila amaa din ŋuni o zaŋ ʒila la yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Bani Israel bi kula so bi puuni ka bi kana ti yɛli Adam Musa ni alayhi salam ni o yɛli Duuma Naawuni ka Duuma Naawuni wuhi ba bin ku ŋɔ. Lala nira ŋɔ mi nyɛla o daa malila liɣiri o mi ka bia ka o tuso bia beni ŋuni yɛn di o fali o yi kani ka bia maa guhi o kum je ka bo soli n ku o n vuui o ti zaŋ sɔŋ kalibiya shɛli dundoli ni ka di yɛn lɛbi tɔbiri bi zuɣu bi sunsuuni. To di saha nyɛmi ka ti yaa na Musa ni a na Musa yɛli n Duuma Naawuni ka n Duuma Naawuni wuhi ba ninvuɣ so ŋun ku deei ŋɔ. Ka n Duuma Naawuni a na Musa yɛli n Duuma Naawuni ka n Duuma Naawuni yɛli ni o yɛli ba ni bɛ kɔrig naha. Kɔrig ya naha ni naa maa naa kam ka bɛ kɔrig bɛ bi gbaai daa mali bɛ daa ka ti bɔhi anabi sa waya a maa ti lahi saɣisi ti yɛla daa yɛli Duuma Naawuni ka o yɛli ti ka o wuhi ti mi ka a yɛn ti kɔrig naa ŋun bɔhi o jahili n-nyɛ maa ka yɛn jɛmda bɛ lahi bɔhi anabi Musa ni o yɛli ma ka o wuhi ba ka naa bɔhi di saha ka bi chaŋ ti bɔhi dee naa maa o daa gba nyɛla wula anabi Musa ŋun ka ni ni naa so pa naa saa n nyɛ o o mi pala naa kurili amaa ka o lee viɛli biɛla Bɛ ni daa yɛli ni o yɛli maa niriba na ni niriba ŋmani tab pam. Niriba daa bi muɣisi niriba o, nyin yɛn muɣisi o amaa ka o mi muɣis a. Di mi daa niŋya ka Bani Israail maa so daa beni n-jɛmdi n Duuma Naawuni pam, ka mali bihi ayi bee bi yino n-daa bala. Ka ti kpi, o mi daa malila naa, ka naa maa biɛhigu ŋmani tampilim, ka o viɛli pam. Ka naa maa kɔŋko ka o chani nti o niriba maa fali. To di saha bɛ ni yɛli ŋɔ maa, ka n Duuma Naawuni yɛli Anabi Musa ni o yɛlim o, o yɛlim ba, Bɛ mi saha maa bɛ niriba n-daa kɔra, Laribawa tiŋ zaa, Gbanpiɛli tiŋ zaa zaa niriba n-daa kɔra, hal di zuɣu bɛ na ku kɔra. Ni naa so ŋun na ʒin ko bɛ ni daa toori kom kolisi ni, o mi na ʒin tooi kom n-ku wuhi o naa maa nahingbani ni ka ti nyɛla naɣ so afa maa ni daa kpi ka chɛ maa. Bɛ ni niŋ ba maa mini laa yukallifu laahu nafsan illa wusaha. Bɛ ni niŋ ba maa tashdiidi n-ni maa fumisi ka ni maa naa ŋmani ba fumisi. Bɛ chaŋ ti nya naa ŋɔ naa ŋɔ bɛ yɛm la bɛ mi kɔhiri naa maa bɛ dii nyɛla bɛ shi naa maa koligu bɛ yɛn shi o la koligu n va salima pali koligu maa naa maa liɣiri ni nyɛ shɛli m-bala ma bi niŋ ka dubu naa niŋ n dubu naa yi kuli naa niŋ maa niŋ ma miri ka a bo na ka a niŋ dini wa waami la yukallifu llahu nafsan illa wusaha a ni tum shɛli yɛn tumli wa alayha maktasabat taali shɛli a ni tum yaha nyin ka bi yɛn zaŋ ti a ni tum zaɣ viɛli shɛli ashara amsaliha pia bee a pisopɔin bee kɔbisiyopɔin a mi tuma zaɣ biɛɣu yaa zaɣ yini ka bi yɛn saba A mi tɛha zaɣ biɛɣu ka bi tum bi bɛn saba shɛli. A mi tɛha zaɣ viɛlli ka bi tum bɛn ti a laara pia. A tɛha zaɣ viɛlli ka bi tum laara pia. A mi tɛha zaɣ biɛɣu ka bi niŋ li, a mi bi yɛli bi bɛn saba shɛli. Di zuɣu kpaɣa maa tabili ka a tɛha tɛha suma. Paɣaba ka tɛha suba yiri a suhu na paɣaba ka a tam shɛli ka a tɛha tɛha suba ti a taba di ʒiya ka yɛn di nyɛla tɛha biɛri bee tuɣuligu bee munaafiɣilim bee a yɛn niŋ shɛm fa so la kpaɣama ka a bɛ a bɔri zaɣ viɛlli na ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا afa nim yani a ku boli ni naa yuli buta aduwa ni ka aduwa maa bi ti ka a gbaai nuu n yɛli duma naa n guli a ka ti lihi aisha yin bɛ bahagu rabbana ula la tu'akhizna rabbana la tahamilna di zaasa rabbana maa nyɛli di zaasa mi duma naa mi saɣaya di zuɣu ti so duma naawuni o chɛ ti ti paŋ ti naawuni chɛ ti ti paŋ ti ti duma naawuni o sɔŋ ti ka ti nyaŋ shɛtɔni naawuni sɔŋ ti ka ti nyaŋ shɛtɔni kpaŋ maa ka a tuhi maa suhu biri ka a ʒiya tiri ka yɛn maa ku saɣi maa ku saɣi la ŋun yɛn nya firawuna firawuna yuun kɔbisi na o zuɣu bi yaai ka a zuɣu biɛhi ne ma yaa kpɛra di workshop ka na yina o zuɣu bi yaai o mi ʒiya ti doli o maŋa o biɛhi ni namri zuɣu biɛhi bi naai ni bi ku saɣama bi biɛhi ni kpaamba ka saɣama kpaamba ka chɛ paɣada kpaamba ka boli maligu kpaamba ka tuɣuri daŋ afa naa chɛ o taali naa zuɣu ni n bɔŋɔ naa n di ti ibada ti ni saɣa shɛli naa mali ti ni ku shɛli bi naa sɔŋ maa zaa sa n duba naa chɛ bi taali ti ma bia mi ka alaafee a ti ba alaafee ni ku shɛli bi na bɛ ŋɔ mi n duba naa chɛ bi alaafee tiba alaafee nima n duba naa o guli ba ti ti o guli ba ti ti duba naa o guli ba ti ti su zaa sa n duba naa o bahi ti bahi sɔŋ Ghana naa mali gaa ti ti naa lari musulim kam naa chaɣ ti daaliheeri be gomnati maa puuni di zaɣ viɛlli a zaŋ ti ti di zaɣ biɛɣu mi nima naa n taɣi ti ti mi o zaa sa nima naa ti zaɣ viɛla naa ni ti ka tari. Yɛtɔɣa ka ti yɛn tɔɣisi ka di saɣim Naawuni gom ti ka chɛli Naawuni deei ti ibaada afa jiran duma Naawuni zaŋ o nambɔɣu o be niimani duma Naawuni pahim o niimani o be muɣisigu Naawuni niŋm o soochi o mini ban daa beni ka adiini ŋɔ chani viɛnyɛla hali ka o ŋmaligi ka chɛ ba bɛ na beni shɛba na beni Naawuni tim ba alaafee. رمضان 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 يا حبيب Yɛlimaŋli maa bia ka ʒiri maa bia, ka o na bi yaag o noli yɛli shɛli. Anab tuuntali, ka wula ka ti Daanab Muhammadu daa tahi o tuuntali ŋɔ? A daa pun nya sinii ŋɔ silimiinsili ni, Laribu, Biɛŋgbɛhili, pumpɔŋɔ Dagbanli ni, amaa man wum ma. Ŋun lee mali yaa pumpɔŋɔ? Yɛlimi ni Hubal nyɛ a Duuma. Yɛlima! Muhammadu, Naawuni tumo, ŋuni n-ti o lala yiko. Naawuni n-tim Muhammadu na ni o ti nyɛ nambozubo zaŋ ti daadamnim. Domiya! Zalikpan shɛŋa Anab ni zaŋ zaliya m-bɔŋɔ, Miriya ka yi liri paɣiba, di liriya bibihi bee ninkurugu. Tummiya la ninvuɣ shɛb ban tuhiya bee n-kariya yihi. A ni nyɛli bɛn kɔhiri kasɛti sitɔɣu kam ni da anabi tuuntali sɔŋmi musulinsi.